Tama na, taramon tanan mga buena manong report. Hali po dyan sa Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Dinara plus taman gayud kamo. Okay na kayo dyan. Kaya aramon tanan mga bareta. Ngunyang pungal down in Huwebes. Pizza sa is mga tugang kanagusto. Good morning Legazpi City. Nasa linya po ang buena manong report. Hali po dyan sa luwas kasabay mga tugang si Chief Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Sa alauna, imedya at yan na pagkahapon, tapos na MDRRMO, CDRRMO sa Albay. Yes. Magtitiripon dyan sa APSIMO kung saan ipinapod ang mga ini ni Gobernador Noel Rosal asin APSIMO Chief Bobby Cristobal. Kung saan iguanin mga importanteng bagay na ipag-uuralayan, entry kan Gobernador APSIMO. Kasabay na sa mga MDRRMOs may kinaraman ini sa na digdita BBP so di campment kan na mga evacuees dahil lang sa ibinaba na sa alerto 2 ikan sa alerto 3 an Bulkang Mayon. Good news ini apira kani paghoronan man ang tungkol sa pag-address sa epekto kan habagat kung saan kapwa na mamatian ang mga kambyadang inikan panahon dangan ang epekto kan El Nino. Iguananin mga apektadong lugar, familias, lalo na ang mga nasa coastal barangays, digdi sa 3rd District, BP. Saro na kaini ang Piuduran na haros nagdeklarar na ang lokal na gobyerno in state of imminent danger dahilan sa economic disruptions, dahilan nakakapaglawod ang mga parasira dahilan sa bagay na sa pag abnormal kan sitwasyon kan kadagatan natural dakol ang mga apektado sa mga parasira so mga nabubuhay sa pagkarga, diskarga, gabos, apektado dahilan sa sitwasyon na ini. Totoo. Dahilan sa deklarasyon kan state of imminent emergency, ang 70% gikan sa preparedness fund, iyo ang legal na magagamit kan LGU para matawan ayuda ang mga nasa coastal barangays. Ang bagay na ini, naaraman niya to na posibleng aadaptaron kan probinsya ang sistemang ipinautob kan lokal na gobyerno kan Piuduran tanganing maarog kan sa kabilugan sa iba man ang mga lugar sa naigwanin coastal area kung saan sigon kay Sir Noel Ordoña handa niyang ipresentar ang sistema kung paano ang sa indang pagdeklarar asin kung paano ginamit ang preparedness fund na maski por paano nakakatabang sa haros 10 mga coastal barangays na ang mga residente sa apektado kan phenomenon na ini na namamatian siya ngunyan kombinasyon kan El Nino asin habagat pa BBP. So iba pa dakol pa na mga paguroronan nini parte kan agenda at siya nalauna imedyanin pagkahapon dyan sa APSIMO sa Albay. Yan sa BBB ang mga dagdag na informasyon sa pangarangan na PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Basta Radio, and Metal Detector, hanapon sa na PYC Orosite Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCG Binyot. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwang Basta Orolianan mga evacuees na iling ko sa post ni Governor Rosal. May kinaramro sa order of decampment po alas 8 nin pagkaaga. Decampment ngunyan na daw mga tugang ni Nueve. Henry M. 8 o'clock ang dapat magpuon. Magsala kasi bang yung siba naguruli na. Matanglayo na nga mauruli na kita. At least may order of decampment na kasapon effective 8 a.m. today. Pero pwedeng siba. Luminakaw na ito. Luminakaw na ako na sendang mga The Morning Henry M. nasa linyaman, mga tugang si Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, good morning, VP Henry. Dahil ng mga estudyante, mga eskwelahan sa syudad kan Legazpi and Mastarabay pa sa opening parade kan Ibalong Festival. Nagigitin tadang petsa 7. Ang informasyon na pag-araman kan DCGB News matapos ang ipinadarang kasimbagan as surat ni Schools Division Superintendent Danilo Daspi kan Desna Legazpi
sa imbitasyon kan city government sa nasabing pasilidad. Ang rason dito ni Nabe nagunang papairintrahon ng mga estudyante dahil iyon sa mandato kan bagong guidelines na nakapalaman sa 3-term school calendar policy kan DepEd kung sa istriktong mandato kan ahensya ang pagtutok muna kan gabos sa mga eskwelahan sa pagklase kan mga aki. Kaysa magpara-partisipar ini sa ano man ang mga aktibidades, naluwas sa aktibidades kan campus sa eskwelahan. Bantang wara na kipapasarabayon pang mga estudyante sa gigibo na opening parade kan ibalong sa aga, gabos na mga personalized kan city government kan Legazpi, mga school heads, asin mga regional director na sana, ang magsasarabay sa pagtuon kan ibalong festival ngunya na taon, tanganing day na magkaralang kan oras kan mga aki sa pagkaralase. Oho. Yan ang report, Karen Alas, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linyaman mga tugan bareta ni Pading Alarmario. Baretang may init sa luwas. Dangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pading Al, good morning. Kumusta dyan? Buhian mo. Naging matrayong puman pade kasubanggi ang ginibong Farmers Night activity. Oho. Kan Barangay Taysan, may relasyon sa Taysan Festival in connection man kan kapistahan ni Senyor San Roque sa Agosto 15 asin 16. Pa-contest man in Baraile ang Barangay Council sa pamayo ni Kapitan Ben Rosin, yan man sinda kagawad Tao Liubit, kagawad Edna Padre, Emma Haji, Roderick Madronio, Beverly Di Baguio, may suporta man, sinda kagawad Will France Korea, asin kagawad Brex Alejo. Mga na-premyohan na paraoma, sinda Melchor Perdigon, asin Shirley Arimado, kana Sitio Malangka. Daka may premyo man si Maninggoy na Agripa, asin Nori Novi Arena, taga-digdihan si Maninggoy sa Sitio Pulot. And siring man si Quilino Leron, si Manay Lino, and si Jolie Cabrea, kana Sitio Borabod. Kay Kapitan Ben Rosin, warm up pa sana ini kan mga nakalinyadang aktibidades sagod sa kapistahan kan Taysan at Banggi, alas 6 singing contest naman. Ayun, okay. Yan pa rin ang banggaras kan informasyon. Digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat Paningal sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Angel, Mustasa, may bitbit man na bareta. Dadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga parantabay sa mga dugang papang barata. Ipinag-refer na sa Committee on Senior Citizen as in Committee on Appropriations sa Barangay o Sanggunian Panglungsod ng Legazpi ang ordinansang ipigubusol ni Konsehal Alex Howe para sa pag-establish ng VP Henry ng sarong elderly center sa syudad. Sa ordinansa ni Howe, basado sa record kan Office of the Senior Citizen Affairs o OSCA, nasa 26 mil sa 211 ang kabilugan na senior citizens sa syudad na nagpapiling ng signifikanteng halangkaw na numero kung siin ang saindang salud, wellness, rehabilitation and social support ang kaituhanin komprehensibong pagtataon ng serbisyo. Ay paligdian pang naipon na matawan man sila, yun na sufficienteng atensyon para sa indang nutrisyon, psychosocial well-being, as ang recreational activities. Paliwanag ni Howie Penry na sa presente wala ng siring na pasyalidad na maging papangarugan, kutakan mga buru barangay kung kaya siya ipigubusol niya ang pagkakaiguan ng elderly center sa syudad para mapromoter ang healthy lifestyle, social na partisipasyon na makapag-improve kan sa ng buhay sa pahikan salbado, accessible as in age-friendly environment,
Siguro sa Konsehal VP Henry, pigil-recognition nila ang importante as hindi matawadan na kontribusyon kan mga senior citizens sa pagtalubo kan komunidad kung kaya magkakanig uman na matawan sindanin espasyo at sinagdag na pasilidad para masimbagan ang sa inang pangaipo. Sa na pasilidad VP Henry, dapat iguan ng mga center manager, social worker, nurse as caregivers as iba pa na magmamanihar kan nasabing pasilidad. Nagdadang ang mga dugang pa pong informasyon sa luwas, halos ito ang PYZ Enterprises yan sa Barangay Oro sa Legazpi City, Angel Mostaza, Visage News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas sa idong programang Morning Hit. Uy, maambilis. 5:34 na. O 5:33. ang lalaki Alas 5:33. umaga. Demanda mo na kay Pading Mars sa newsroom sa DCGB. Newspaper front Headlines page. in the morning. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines in the morning, mga tugang sa GB. Good morning, Pading Mar. Anong latest dyan? Kumusta lamang? Good morning, Dupi. Good morning sa mga tawantabay. Headlines ko niyan. Posibleng pagpapataba sa barangay at sinsangguniang kabataan elections. Desisyon kang Kongreso sa Sinekutibo, sigon sa COMELEC. Ano Di na yan? matapos na may magsumitir sa Kamara, Nen? main protesto, Oh. na ipagpaktaba ang eleksyon sa barangay sa November 2028, imbis na ngunya na taon. Ano na ba yan? Ano na iyan? Nagsabi na ba ang ito korte wala. na dapat mag-eleksyon? Bago yun, tama ko pa rin sa ka? Bago yun? Ito para pakiaraman. Ba sinabi na ang korte na mag-eleksyon dapat sa Nobyembre 2? Aw, ano man na? Ano ba yung problema nila? Ang solamente nga agad kan COMELEC kay Presidente Marcos, Ano da? dahil preparado na Sindang Moray sa eleksyon, Oh. gibuo na holiday ang November 3, narani ang mag-oruli ang kadakol para magboto. Pwede man pa. Yan, pwede yan. Pwede yan. Nobyembre 2 baga, Ito. All Souls Day, di ba? Nagkurulit na baga ang November 2, special non-working holiday. Ang are, correct. Oh. November 2. Oo. Pichad 3 man ang Yung pwede ko tao, deklarang no? ta, makapahingalo pa. Oo. Bunig ba pa man ang mga nagkatarada? Ano dyan lahat? Hali sa kwan? Pizza 1, regular holiday. Oo. Pizza 2, special non-working. Kaya pigagad na pizza 3, gibuo na holiday para makauruli na Yes. atin makaboto. Bunig ba pa man ang nagkatarada? Na kwan? Di ba? Na kunyan, klang. Nakunyan. Klang. Joke ka. Klade. Okay. Oo. 12 pesos kada litrong fuel discount para sa PUV. Aprobado na. Aha. Mga power distribution companies, pagbabawalan ng ipalis o ipasa ang system loss charges sa mga konsumidores, Aha. tusok sa propesto ni Senador Chis Escudero na amyenda sa itiralaw. Mga day naka-receive ng libreng bagas, anapon sa mga leader kan barangay, si doon sa Malacanang. May doon sa Malacanang, may kuminusit gayon. Pero may kuminusit Okay. Ngayon na Santo, Supreme Court, ibinasura ang petisyon ni Vice Presidente Sara Duterte at sinibabang pag-iriba Na? pugulan ang impeachment proceeding. Pwede yan. Aha. Ang sabi kang Korte Suprema, Aha. moot. And? O dahil, ang kaura dito. Ora, nagpuo na Naipata na sa nga. Senado. Nagpuo na nga. Iyo man sa simbag pa de. Iyo man sa na. Dahil mangki, di siya kung anong teknika. Basta, iyo na ito. Nagpuo na. Ayun, tapos na eh. Oo, nagpuo na. Ang biwa po, di ba? So, proceeding sa Kamara. Oo. Eh, sa kata, sa articles of impeachment na ipasa na sa Senado. Tapos na. Di, tapos na ang Bilis buksing. na, oo. Sabi kang panahon, mute in academic. Ano nga yan? Mute in academic na yan. Mute in academic pala. Alright. Dahil ang kayo ang sabi kang prosecution,
dapat nang umampang si VP Sara sa Senate trial. Oho. Warang OR. Aha. Sa 125 million na confidential fund liquidation, sigon sa COA auditor. Acknowledgement receipt talaga. Ayun, okay. I understand ko maski nagbaba ang inflation, dahil pwedeng magkampante ang gobyerno, sigon sa Malacanang. Apat na testigo masalang sa ekanong na simana kan impeachment trial kontra VP Sara. Aha. AFP, dahil mapagamit sa mga politiko para magkondukta nin ala vigilante killings ng mga emberto sa korupsyon. Bagtukar kang Kamara ng Representantes sa protestong paiwason ang sakop ng income tax exemptions, nag-arangkada na. Aha. Mantang DOH Secretary, DOH Secretary, Briggs Pualte Jr., andang ang pangon ang anuman na reklamo sa tamang proseso. Iyon. Aha. Okay, yung meeting. Na-bless yun na pagkata ito siyang Viewers Enterprises na napasa ng Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Osad, Legazpi City. Basta na dyan, Viewers and yan, 24/7 konektado ka mo sa inman sa mundo. Ini po si Marnila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Sandali lang, tabi. Pari Jomar at saka Joshua, sandali lang. Kay puhantang kapudan mga tugagan ng pag-asa para po sa kamugtakan kang panahon. Ako nagpulo, nag-t-shirt na lang ako niya, Ronald ta. Nga ako, mas sigang long sleeve ko, mainiton. Sigang long sleeve ko. Salbata na, mainito nonon sa luwas. Di, nga ako, balong ko na. Pag umunuran ko niyan, alat ko na. Hi, good morning tabi kay Madam Melindawi. Yan ng CMD. Yan ha. Good morning Madam Melindawi. Sa gabos tabi ng mga listeners daw. Magandang morning. Tabi sa gabos ng mga paraantabay. Decampment mabilo na ang mag-aragom happy landing mga habang pilyo man texter ta ini man na. Siyempre mag-aragom yan, normal man yan. Hello. Hello, BP. Good morning. Amigo, good morning, Tabi. Kamusta ka mo dyan sa pag-asa? Ayos na? Ayos lang, BP. Very good ka. Nagkape na amigo? Ano, BP? Nagkape ka na? Dahil man nagkakape. Ah? Dahil na naturog. Paano parang kita na nagkakape, adi? Ay, pero igwa ka bagang i-endorso na kape. Pagkatapos ka, wala naman ako nagkape. Ito lang ang pagkakape ko eh. Pagkatapos ka, dahil naman ako nagkape. Dahil naman ako nagkape. Pero kung may bumalik naman na endorse ko, yun naman ang pagkapehon ko. Iyo talaga. May tataba na akong kape. Okay, amigo, sige, go ahead sa forecast. Iyo po marahay na aga sa mga paraantabay para sa satuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Webes petsa sa kan bulan na Agosto. Si Bagyong Maymay kaso hapon sige lang so limok-limok digdi sa kadagatan kang Ilocos provinces. Asin kaso bagong aga naglandfall man giranay ini digdi sa masing magsingal duman sa Ilocos Sur asin tatahak na kay ining Northern Luzon. So ang sa iyang location kaso bagong alas 4 nin aga nasa digdi sa bisinidad kang San Juan, Ilocos Sur. So naman tinermang giraray niyaan sa iyang kategory na tropical storm. Igwa siyang maximum sustained winds na nasa 65 km per hour. As in gastanes man na minaabot sa 110 km per hour. Padagos sining naghihiraw sa ngunyan, papasiring digdi sa sirangan sa rikas na 10 km per hora. Biglalauman dito sa mga masunod na oras na magiging sarong tropical depression na lang ini habang bubaybay ining Northern Luzon. As in maluwas sa landmass, digdi sa sirangan na porsyon na kan Northern Luzon, as in magiging sarong LPA na nasa na sa mga maabot na oras as in aldaw.
Dahil dyan, nakabandera Manggiraray ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Dakulang Pantek kang Northern Luzon. As in signal number 1 digdi sa sirangan na porsyon kang Northern Luzon. Digdi sa Kabikulan, wala Manggiraray epekto ining si Bagyong Maymay. So lauman Manggiraray ang inermente magayon na panahon. Para na lang duman sa mga biriglaang pag-uran o pag-tagiti, dara kang localized thunderstorms. Mientras tanto BP, susarong bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility, pingkakalkuluman kasubagong aga na nasa distansyang 1,450 kilometer sirangan, norte sirangan kang extreme northern Luzon. Nasa luwas Manggiraray inikan sa tuyang area of responsibility as in piglalauman Manggiraray na masalpit digdi sa northeastern portion kan sa tuyang boundary line as in mapakusog kan habagat sa mga masunod na aldaw digdi sa Bicol region at siya na hapon o banggi pwedeng maka-experience na kitaki mga pag-uran sundo yan sa aga BP. Dahil nga ni sa enhancement o pagbutong kaining bagyo sa luwas kan area of responsibility duman sa habagat. Si Typhoon Dolphin nasa typhoon category Manggiraray. So digdi Manggiraray BP sa Kabikulan, moderato sagkod sa makusog na duros halit sa timog sulnupan ang mamamatayan niya to as in ang mga kadagatan magiging bahagyang maalon yan ang estimated wave height na nasa 1.2 sundong 2.8 meters lalong-lalo na digdi sa sulnupan na kadagatan kang Bicol region. So mag-ingat po lalong-lalo na so nagagaramit sa radit na bangka. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 25 degrees Celsius as in pinakahalang ka o posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. So yan BP, sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, hali po digdi sa Pag-asa Dios de Legazpi, Jaime Bordales po, sa liwat Marhay na. Salamat amigo, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po. Thank you so much mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong aldaw, tabi neni 15 bago magabot ang alas 6 nin morning. Report hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol Ramon Tadawan Bareta dara ni Jomar Bien. Jomar, good morning, go ahead, buhian mo. Salamat BP, good morning sa mga parantabay. Body camp naman yun yan. Yeah. Naldaw sa malilipot asin sa Baka Ciudad Cantabaco, BP Henry. Katakot ka naging order naman ni Gobernador Noel Rosal na recampment kasud mga pa. Tanto sa mga police station, digdi sa Premier District of Albay, sa Banuan kan Bakakay, Lukan Bakakay PNP, ang sarong misis. Matapos na masangatan nining kasong panghabon o theft. Report na ipinaluwas o sa report na nako kan DCGB News digdi sa Bakakay Municipal Station ang suspect pigban sa gansa na ninda sa ngaran na Daisy at iniinahampang sa kasong theft na may 30,000 pesos na rekomendadong piyansa. Teka niyo na sa ipatulog ang pulisya kan Bakakay. Mientras tanto digdi sa Ciudad Cantabaco ng number 1 most wanted person sa Ciudad Cantabaco pero duman pa inarestar sa Tondo, Manila kaso udma kay Police Lieutenant Colonel Billy Biba sa pahingenot ka na Tabaco PNP mga operatiba na pinadala ninda duman sa Tondo, Manila. Arestar ninda si alias Luis na residente kan Parola, Tondo, Manila as dahilan sa pinagampang kaining kasong statutory rape digdi sa Ciudad Cantabaco. Suspect, iguanan ni warrant of arrest ka nakalihis pang Oktubre 20, 2025. Pinagahanap na inikan mga otoridad asing ka nakalihis na aldaw, nakakusing din ng informasyon na yaon man sa napalanduman sa Tondo, Manila ining si Luis, kung kaya nagpadara tulos ini si Bibat nin mga tauhan niya para arestaron o iserve ang warrant of arrest kontra sa suspect. Mendadong piyansa ang korte sa kasong
statutory rape na pinagampang kaining suspetsado. Yan ang report sa karangkan PYSA Enterprises. Jomar Bien, DCTV. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwan. DCGB, Baretang Bareta. 12 minutes before 6 in the morning, dumang kita sa kinamugtakan ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Buhian mo. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag natong bareta, pinag-aabisuan man giraray ang publiko na mag-ingat asin maglikay sa paglaog sa 6 km permanent danger zone sa palibot kan na Bulkan Mayon. Dahil ta igwaman giraray ng tendency ng mga minor explosion o kaya phreatic eruption na Bulkan Mayon. Ini Henry susub sa abiso kana Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kaya PHIVOLCS matapos ibaba sa alert level 2 ang Bulkan Mayon kasuod mga hapon. Nagkapiraman sa mga pinagbasihan para sa pagbaba kana alert level kana Bulkan Mayon iyo ana pagbaba na BP Henry sa mga aktibidades kana bulkan magpoon pa kan July 23, 2026 na reparo na ang pagbaba kan mga aktibidades kini lalong-lalo na itong mga pinagmomonitor na mga parametro na iyo ang naginmitsa para ibaba na sa alert level 2 ang bulkan. Nagbaba na BP Henry ang mga aktibidades sa bunganga kaini tabi BP Henry. Nagbaba na ang nai-record na mga strombolian events, mga lava effusion, buda lava collapse fed rockfall, buda mga pyroclastic density current, o kaya mga PDC o pigapo digri sa tuya na uson. Mientras tanto, itong mga volcanic earthquake, halis sa mga strombolian activity, magma extrusion, degassing, buda mga rock fracturing, iyo ang nagbaba naman tabi BP Henry asin itong volcanic degassing, itong volcanic SO2 emission nagbaba naman kung matandaan pinakahalangkaw na inabot kay ni kang July 11, 2026 na nag-abot sa makaalarma na 13,128 tons per day pero habang nagahaloy nagbaba naman ini. Kasi na iba pang mga parametro BP Henry nagabos naman nagbarabaan kaya nagdesisyon ang PHIVOLCS na ibaba na ini sa alert level 2 pero ang pahayag ang pagbaba na ini sa alert level 2 kan Bulkan Mayon ay dapat mga hulugan na kumbaga totalmente nang nagpundo ang mga aktibidades kan Bulkan Mayon. Yaon man giraray pero mas lalo nang nagluya sa ngunyan kumpara kan mga uminaging simana asin bulan. Kung kaya BP Henry sa laog ni anom na bulan kan mga evacuees sa sendang mga kanya-kanyang evacuation center at least makakauli naman ini sa ngunyan. So, ang pahayag kan na PHIVOLCS mantinid man gyari sinda na naka-monitor sa mga aktibidad kan Bulkan Mayon. Sa ngunyan BP Henry itong volcanic materials na yaon sa lawas kan Bulkan Mayon na ibinuga kan January 2026 nasa po kamos o menos 89 million cubic meters. Kasigon sa PHIVOLCS, delikado BP Henry kung magkaigwan ni na makusog na pag-uran dahil ang pwede ining ibulusok pababa bilang sarong lahar. Kung bisuan man ang mga LGUs ang mga lokal na gobyerno na manpinido man giraray na preparado lalo kung mag-abot ang rainy season. Oh, pwede ba kahulong totod si Madam Nadurin Abilinde? Balawa daw. Nasa Batangas na BP Henry as of now. Okay. Sige, de bale. Next time. Sa may Tigasindiran. Di siya pwedeng apulan. Walang kanya na, no? Okay. Ano? Ano ito? Balo, di siya pwedeng apulan. Baka pwede, depende. Sabihan ko tabi Balo, tabi. Kung pwede talaga makaor. Maski mga between 8 and 9 taon, ha?
Yo. Roger. Okay. Sige. So yan, VP Henry, ang dagdag na istorya, Josh Comino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Oras natin, 7 before 6 in the morning. Mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Ngunyan po nga daw. Umaga. Ulitin mo nga. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bueno. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Dangugan nindo ini. Aram daw nindo mga tugang na ang parong natural odor na pinagluluwas kan sa lawas kan sa indong agom. Kan sa indong partner, buda kan sa indong lala. Iyan databi mga tugang may compatibility. Asin nakapagpapakusog ng relasyon. Pag nagugustuhan mo mga tugang, ang natural sweat na pigluluwas kan sa imong partner. Asin po ang man na body odor, bako man iyan maray o maray na parong. Yan databi, pag nahangos mo, nakapagpapakusog ng relasyon. Lalo na mga tugang amparong nin kilikili. Kalbatana. Kaya pala may mga tao na may ligon magsoksok sa kilikili. Ano databi yan? Amparong ang natural odor o natural sweat nin tao. Nakapagpapakusog databi kang pigapo na romantic bond. O nakakabawas mga tugang ke stress. Asin minasignal nin hararom, deep biological compatibility. Napagaraman kan mga eksperto, mga tugang na ang parong databing namumuyahan mo sa lawas kan sa imong partner, agom og boyfriend mo, girlfriend mo. Iyo man databi yan ang parong na namumuyahan niya sa imo. Salbatan ang nangyari sa maoraro. Kaya yan databi, pig-apod na biological compatibility. Sige daw, kamong nagdadangog mo niyan, sige daw, analisara daw nindo kung may experience sa kamong arog kayo na, sige ang pamarong kikilikili. Buna ang pagkabanggi baga, makaturog kamong magagom, sige ang suso, mga tugang ka sa imong agom sa kilikili. Yan. Pagday niya napaparong yan, Ronald, deda siya naging iturog, guyog-guyogan mo yan. Yan pala, normal. May science pala ng mga ginibong research as in pag-aadal, may kinaraman sa pig-aapod mga tugang na body odor o kaya natural sweat and body odor compatibility. Sakabaga. Makulang na nakapagpapakusog ng relasyon kan mag-aguma, mag-partner o mag-shoota, kundi mga tugang nakakabawas dake stress. Nakakabawas ke stress in minasignal mga tugang ning pinigaapod na deep biological hararom na compatibility. Nata ang humans databi, ang tao, adigwa databi mga tugang ni natural sweat na minakonektar iyan sa pigapod na immune system na minapromote nin health, genetic diversity, mga tugang sa tuya gabos. Ang smelling, ang pagparong kan sa imong loved ones, maski palan bako sulawas niya so kilikili niya, maski palan bako kung ano, maski databi subado na hinuba niya, maski databi subado na hinuba niya, ang pagparong data iyan, pag natuod ka na, yan databi nakakapababa sa stress levels, kasi nakakatabang para sa better sleep. Uyog-uyogon mo yan, nakakabawas databi nin maray nakakadagdag din maray na pagkaturo. Smelling a loved one's worn shirt or familiar scent can lower stress and help you sleep better.
Totoo ba ko? Iyan, kamunan bala ka kung totoo iyan. Mga tugang susog sa ino, tabing eksperyensya sa buhay. Paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag karaman, mga tugang sa morning hirit. Hello, good morning. Ito po, BP. Good morning po. Morning po. Yes. BP, paano kung talagang di na kaya ang amoy ng kilikili? Hanapin pa ba ang amoy na yun? Iba naman kasi yun. Kung talagang hindi na kaya, hindi naman talaga amoyin yun. Pwedeng sisapak na sana ka nangago, pero yung parong mo. Para bang kadiri? Ano? Kaya nga ni. Maray man sana ang parong kayan, di ba? Ayun. Kung baray, pero kung ano, Takon unlikely, di man dapat iyan, di ba? ano ba, BP? Ano? Tuna, balua. Agili-kili na ago mo, budan parong kanda plus na ago mo. Walang amoy ang kilikili ng agom ko. Oh, see? Kahit isang linggo ng bisis maligo. Oh, pero ikaw, may experience ka man na. Ikaw kang experience para susok mo ang dungo mo sa kilikili na ago mo. Hindi man po. Oh, kaya... Ang ginamoy ko, pera. Wallet pala, sarawayon ka. Kwarta pala sa big... Ang isang linggo, isang bisis o dalawang bisis ang naliligo. Pero kami pinili. Ara mo, amanay. Di man dapat kitang tao magparakaligos kiduang beses, tulong beses sa rong aldaw. Mga 1 or 2 times lang, pwede man yan. Linggo talaga, dalawang bisis lang linggo. Hindi po araw-araw naliligo. Doon din ko siya nagkakarigos. Opo, dalawang bisis na ang linggo. Ganon. Delikado yan. Walang amoy. Delikado yan. Bakit ganon? Delikado yan. Pag di siya nagkakarigos, Domingo lang nagkakarigos. Bantayan mo, anta baka kumarigos siyang Lunes, Martes, Miyerkules hanggang Sabado. Kalinturahon yan. Okay. Ito si Kagawad Daniel Apoli. Saka po si ano po, Kasal de Brito. Opo. Beep, beep, or me. Ay. Okay na, sige na. Bye-bye. Mga tugangan, mga bareta, susunod na sa Morning Hirit, hindi po sa DCGB. Sampan sa tuyang dagdag karaman sa Morning Hirit. Paningit sa morning hirit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako.
Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga! Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:03. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngunyan pungaldaw ni Huwebes, Agosto 6. Estado kan Bulkan mayon. Ibinaba na kan DOST FIVOC sa alert level 2 pero padago sa 6 kilometros o paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone makusog na pigbabawal. 41 mga punong barangay sa Ginobatan Albay na biktima nin modos kan tulong persona na nagsigin-sagin na coordinator hali sa opisina ni Executive Secretary Ralph Recto. Sa lado nasyonal, posibleng pag-oktaba kan sa barangay asin sangko ni ang kabataan elections desisyon kan Kongreso asin ehekutibo sigon sa COMELEC. Mga dain nakaresibin nin libreng bagas hanapan o hanapon sa mga lider kan barangay sigon sa Malacanang. Sa ibang nasyon, orolay pangkatrangiluhan sa Medio Oriente. Naghiro na sigon sa Qatar. Business News, inflation sa Pilipinas nagbaba nin 6.2% kang Hulyo 2026. Sports News, TNT Resident Import Ronde Hollis Jefferson nasa nasyon para tabangan ang trupang 5G na depensa ng sendang corona. Health News, maski tag-init, halangkaw pamanggiraray ang peligro kan dengue. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Ibinaba na po kan FIVOC sa alert level 2, hali sa alert level 3 ang status kan Bulkan mayon. Matapos maobserbaran ang padagos na pagbaba kan aktibidad kay nipon Hulyo 23, 2026. Basado sa ipinaluwas na mayon Volcano Bulletin kan ahensya. Nanutaran ang pagbawas kan mga pagputok may kinaraman sa lava, pagrasay nin pagrampahog nin lava, pyroclastic density current, volcanic earthquake sa sulfur dioxide emission kumpara sa mga nakaging aktibidad kay ni kang Hulyo. Mientras sa mantinidong may katamtaman na level nin pag-alborot ang bulkan dahil ta mantinidong halangkaw ang sulfur dioxide emission asin mantinidong may pressure sa irarom kay ni. Apisar kan pagbaba kang alert level, mahigpit man sa giraray ang pagbabawal sa paglaog kan 6 kilometros na radius permanent danger zone dahil sa posibilidad kan biglaan na phreatic eruption, pagrasay nin mga gapo, pyroclastic density current asin ibapang peligro. Pinatanidan man kan FIVOC sa mga komunidad sa palibot kan miisi, bunga asin basod galis na maging preparado na ang posibleng insidente nin lahar asin maibog na bulos nin dugi in kaso magkaigwanin makusog na pag-uran. Mantang pigabisuhan man ang mga piloto na ibitaran ang paglayog nin mga bihikulo o kan mga eroplano sa itaas kan bulkan. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang, padagos ang inisyatibo kan lokal na gobyerno kang Legazpi City na magkaigwan ng desilting asin dredging sa luwang mayor na salog sa syudad, ang Macabalo River asin Tibo River. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, katuyuhan kan lakdang na atab na makapaghanda sa panahon kan taguran para malikayan ang matinding pagbaha sa komunidad. Sinabi ni Ismail na pinuunan ang operasyon sa Barangay Tula-Tula, Barangay 13, 14, 15, 18 asin Barangay 20 Kabangan, pasiring sa mismong Macabalo River. Pinuunan man sa Barangay Bitano Orosite asin Piñaranda, pasiring sa pumping stations kan Barangay San Roque. Katakod kay ni nangapudan si Mayor Ismail sa kaharungan makisumaro asin tabangan ang lokal na gobyerno sa siring na lakdang sa pagikan paglikay sa pagtapok nin basura sa mga salog o kanal. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, dumang kita sa report ni Jimmy Nasalita hali dyan sa 1st District Canalbay o 3rd District Canalbay. Higpit
Tit natugon kan MDRR mo asin mismo ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig sa mga mauruli na mga evacuees na maski tinugutan na sinda makabalik sa sandang harong ang kondisyon mantinidong nakabandera ang pagbabawal maglaog sa 6 km per danger zone. Parte ni kan pagpasiguro kan safety sa pagsabing igwa pa man giraray ni nakabandirang alerto nagkataon ibinaba lang sa alert level 2. Basado kay Mayor Baldo maski dahian na mga pulis sa mga border control point pero ang instruction niya sa PNP isabay man giraray sa pagmomonitor asin pagpapatrolya ang pamitisan kan Bulkang Mayon digdi sa area kan Kamalig. Sa ibong nalado, ang Rural Health Unit, pigdirihiran man, kanal kalde na puraber itaong poder liwat sa eskwelahan ang mga classrooms na iniristaran kan mga evacuees. Durante ka na sa kasagsagan ng abnormalidad kan bulkan, kay puhan isa iraram mo niyan sa pag-disinfect asin sigurohon malinig ang mga ini puraber nag ipagaramit sa mga estudyantes sa saindang pagkaklase. Sa pangalan kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 9, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Nasa linya man ang dagdag na report kay iba po si Karen Ala, hali dyan sa luwas. Pagsustener sa pangaipukan mga evacuees, matrayon pong naisustener sa laog kan 7 bulan. Uya po ang detalye. Dahil pagkukulang ang lado kan probinsya asin ahensya nasyonal sa pagsustinir kan gabos sa mga pangangaipukan mga evacuees uun kan pinairibakwar ini kan puminaas sa alert level 3 an mayon kan Enero. Iyan ang disposisyon ni Governor Noel Rosal. Katakod kan forman ng decampment sa mga ini sa evacuation center kung sa sinabi na maging natanos man na provincial government sa pagdisponir kan mga kakaraunon kay ni pati na sa mga asistensya pinansyal lalo sa mga paraumang nagkaalapit tanan sa mga pananom sa laog kan 7 bulan na inagaw kaining pagtugakan mayon ang sa indang pagkabuhay. Mantang labi man ang pasasalamat kan gobernador sa DSWD dahil sa pinangako kaining mga food packs sagkod na nagpaparagos ang mga buhay kay ni sa evacuation center. Mentas tanto epektibo alas 8 ngunya na aga, pwede nang bumaralik ining mga bakwit sa kanya-kanyang mga harong matapos ang ipinaluwas sa decampment order sa mga ini kan gobyerno provincial kan Albay. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen. Mientras tanto, mga tugang nasa 41 pong kapitan sa Banwaan kan Ginubatan Albay, ana biktima nin modos kan tulong individual na nagpanggap na mga coordinator. Hali sa opisina ni Executive Secretary Ralph Recto sa entrevista kan DCGB News kay Ginubatan ABC President Reynaldo Namia, sinabi kaning naniniwala sinda kan mga suspect na may pagkakataon sindang makaresibi. O pinaniwala sinda kan mga suspects na sinda makakaresibi nin 5 milyon na pondo para sa indang barangay hali sa Office of the President. Basta sinda kapagprepara nin program of works o laog nin tulong sa laog nin tulong aldaw. Alagad sinabi ni Namya na mantang nasa sarong restaurant sinda sa Ampangkan Malacanang para sa indang transaksyon na pag-araman na piki palan ang nagpamidbid na coordinator matapos ining madakop sa ginibong entrapment operation kang National Bureau of Investigation. Ikaw po nag-coordinate sa kuya na makauron ako. Hali daw siya, coordinator siya sa opisina ni Secretary Ralph Recto. Kaya nung previous week pa nung naaraman kong sugok sa oras, ma-provide kami kay resolution, barangay resolution, letter of intent, proposal, or program of work. Opo. 3 days lang ang tinao sa kuya. Sabi ko niya ako, dahil niyang kaya. Mientras tanto, mga tugang iyang po ang tingog ni Ginubatan ABC President Reynaldo Namia. Sa may koneksyon na bareta, nagpatanid man si Liga ng mga barangay, Albay Provincial Federation President asin Board Member Milabal sa publiko asin sa mga opisyalis kan barangay na day basta-basta magtubod sa mga tawong nagbibisita sa mga barangay ninwarang endorso hali sa gobyerno probinsyal. Sigon kay Bal, gabos na mga transaksyon sa kada barangay sa Albay ang dapat mag-agi muna sa iyang opisina. Pinapaisip ko po gapos kamo ng mga 720 barangays and syempre sa 17 na Liga Press Chapter
na kung ikaw po kamong notification na minadirayan sa inyong barangay na daigi surat na nag-endorse po ang provincial government liga, di po kamo paniwala. Kumbaga, kaipuhan tayo rin na proteksyonan ang atong kapalibutan. Ang tingog ni Liga ng mga barangay Albay Provincial o Federation President Board Member Milabal sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Gobyerno lokal may pangapunan sa transport group ngunya na ibalong Alan Mario sa report. Giraray na nangangapudan ang gobyerno lokal kan Legazpi sa sektor kan transportasyon. Lalo na sa mga tricycle as in taxicle drivers na dahil mag-overcharge sa mga bisita sa Anibalong Festival na mapuon na sa aga. Sigon kay Mayor Isiam Ismail, ngunya na schedule kan release o payout kaan ayodang tigasang ribo sa sobra 2,000 na mga tricycle, taxicle drivers kaya dahil rason na magipit sindanin pang gasolina. Disiplina man sanaan, pangapunan kan mga lokal na opisyal kan syudad para dahil ng problema. Bako sa nasa selebrasyon kan Nibalong Festival, kundi sa kabos na oras, ang pag-aabuso sa kapwa may balik na karma. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Rehabilitasyon kan Legazpi City Public Market. Madali na matapos sewerage system, pigi dali. Kuya pa ang detalye. Nasa 95% na ang akomplishmento para sa pagpintura kan Legazpi City Public Market, sigon kay Market Administrator Ronald Pasano. Sigon kay Pasano, diit na sana naparte kan merkado ang diit natatapos, alagad itong extension sa roofing ang halos tapos na, maginaantay sa ikaduwa at ikatulong nga eskalon ka nasabing merkado, ang tapos naman, mantang pigpupo na naman ang nasa baba na parte, pati na ang mga rampa. Sinabi ni Pasano na ini paaram kung ano matatapos ang kabilugan na proyekto alagad, pigi dali na ini partikular naman ang sewerage system para man masiguro na bako mabata o bako marahay ang parong kanasabing merkado para man sa mga nag-aagi asin sa publiko, maging sa mga parabakal. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, nasa linyaman si Jomar Bien decampment order kan gobyerno provincial, inadaptar na kan Tabaco City asin malilipot. Uya po ang report. Ipinag-order na kan City Disaster Risk Reduction Management Office ang decampment sa mga evacuation centers kan syudad. Ini ang ipinahayag ni Guillermo Lato ang MOCDRRMO head kan syudad kan Tabaco. Susug kay Mulato na inadaptar na ninda ang ipinaluwas na decampment order kan gobyerno provincial kan Albay kung kaya ngunya na aldaw puna lasot so magpuna nindang ipaurulion ang mga evacuees kan syudad kan Tabaco. Mientras tanto, sinabi naman ni Alvin Magdaong ang MDRRMO kan malilipot na arug man kaini ang sa indang gigibuhon alagad antes na paurulion ang mga evacuees kan Banuan kan malilipot magkakaigwa pa sindak sarong distribution kan food packs na naka-schedule talaga na itao ngunya na aldaw. Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 15 makalipas ang alas 6 nin morning. Ako Bicol Party List as in DepEd sabay na ito turn over ang 48 classrooms sa MORMS Ginobatan Albay. Kuya po ang report. Ikakarkulo na sobra 7,000 na mga estudyante ang makikinabang sa bago 48 nga classroom na plano ng i-turnover kan ako Bicol Party List as in Department of Education o DepEd sa Marshal Oranyola Memorial School o kaya MORMS sa Ginobatan, Albay. Kung saan ang blessing as in inaugurasyon gigibuhon sa aga Agosto 7, 2026. Siguro kay Bicol Party List Congressman Alfredo Garbin, ang proyekto nagkakantidad min 145 million pesos kung nasaan ang pondo iyo ang serarom kan Basic Education Facilities Fund o kaya BEFF sa initiative man kan naunambita ng party list
ang 48 classroom na ini ang hali sa tulong building. Pero digdi ang 2-story building na may 8 classroom, asin duwa pang mga building na may parehong tig-4 na palapag, asin may tig-20 mga classroom, total 48 na pwedeng mag-akomodar ni nasa poco mas o menos 2,000 na mga estudyante. Sa impormasyon ni Garbin, tiglaoman na sa paagi kan mga bagong eskwelahan na ini, maresolbira na ang kakulangan sa mga classroom, maresolbiran ang pagsurusuan sa klase, asin posibleng mali na itong pag-implementar ng multiple shift class schedule kung saan may mga estudyante na naobligar maglaog nin amay ang pagkaaga, asin sa iba man natatapos ang klase banggina. Kung kaya sigon kay Garbin, ang proyekto ini parte ka na promesa niya na mas mapapasugman ang mga pasalidad sa edukasyon para sa mga Bicolano. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGP. Mga tugangan mga bareta sa lado nasyonal, masunod, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi min may pagmakulog asin nagahatod min magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang ulap.
Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos ko niyan mga tukang sa mga bareta, ipinahayag po kan Commission on Elections so COMELEC na wara sa indaan desisyon kan kung malalawoso dai ang barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE sa maabot na Nobyembre. Ini matapos isumiter sa Kamara de Representantes ang propwestong may kamautan na ipag-oktaba ang BSKE sa Nobyembre 2028 imbes ngunya na taon. Sigon sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia, wara sa indaan desisyon kundi sa Kongreso asin Ehekutibo. Apera kay ni, padagos man ang preparasyon kan COMELEC kung sain inot nang sinabi ni Garcia na hagadon ninda kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. deklarar na holiday ang Nobyembre 3 para dakol na makauli asin makaboto sa ultimong ginibo o sa ang barangay asin SK elections kan Nobyembre 2023 pa. Inaprobaran mga tugang kan Malacañang ang pagitaas kan fuel discount para sa chuper kan jeepney UV Express susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. gikan sa 10 kada litro magiging 12 pesos kada litro ang diskwento poon Agosto 15. Pigkakarkulong maabot sa 1,800 kada semana ang matitipid kan lambang kwalipikadong driver. Sigon kay Executive Secretary Ralph Recto, parte ini kan mga lakdang kan gobyerno para mabawasan ang epekto kan halangkaw na presyo ng petrolyo dara kan tensyon sa Medio Oriente. Kasabay kay ni sinugo ni Recto ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na sigurohon na may tato ang unified package
Package for Livelihood, Industry, Food and Transport o uplift assistance sa mga parauma, parasira, transport as in construction workers as in iba pang obrero may hababang dilensya. Sinabi pa na maawat kan gobyerno ni pagpadagos ang pagtaon ng suporta sa mga sektor na may naapektaran kan pagitaas kan presyo kan petrolyo. Pigsusulong mga tugang ni Presidente kaya ni Senador Chis Escudero ang sarong purpestong lay na nagmamawot na ipagbawal sa mga power distribution ang pagpalis o pagpasa kan system loss charges sa mga konsumidores. Isinumiter ang Senate Bill 2345 kan Senador. Maabot na amyenderan ang Republic Act 9136 o ang Electric Power Industry Reform Act of 2001 o IPERA Law na sangunya nagtutugot sa mga distribution utility na ipalis sa mga konsumidores ang parte kan system losses sa paghatod din kuryente. Siraram kang bill dahil na pwedeng ipasa kan mga distribution utility ang sa indang mga customer ang gastos dara kan technical inefficiencies as in electricity filterage. Tinawanin doon kan senador na ang mga consumer dapat na magbayad sana para sa aktual na kuryenteng sa indang nagamit. Ipinag-insistir ni Escudero na bako makahustisya ang padagos na paniningil ng system loss charges dahil bako man kontrolado kan mga konsumidores ang kondisyon kan power grid as in wara man sindang paninimbagan sa pagkalugi na dara kon bako sufisyenteng operasyon lumang infrastruktura upang habas nin kuryente. Inabisuhan kan Malacanang ang namanwa na hanapon ang sa indang leader sa barangay sa indang libreng bagas in kaso day panakaresibi serarong kan programa kan gobyerno. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na gabos na mga barangay sa bilog na nasyon tinawanin pundo serarong kan Local Government Support Fund o LGSF. Kaya dapat makaresibi ng tig 10 kilo nin bagas ang mga nagtitios na beneficiaryo kan mga programang para sa nagtitios. Sigon kay Castro na gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na gabos makinabang sa programa kan libreng bagas kaya maging aktibo kapag may lugar na day masunod sa distribution nin bagas. Nangapudan siya sa mga namanwa na hanapon ang mga leader sa mga namamayukan kung napasain ang bagas na dapat na itao sa paagi kang LGSF. Piglinaw ni Castro na libre ang 10 kilo nin bagas kaya sinasabing may bayad tulos na i-report sa munisipyo para tulos maaksyonan. Sigon kay Castro da itutugutan kan gobyerno ang pag-aprobitsar asin pagbentahe dahil may kahampang na padusa ini kapag napatunayan. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, mabalik. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/alpaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at
matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:34 po nin pagkaaga. Ipinahayag po kan Qatar na naghihiro ng isyong pangkatarangkiluhan sa pagultanan kang Estados Unidos sa siniran, bagay na nagpababa sa presyo kan petrolyo sa pangkinaaban na merkado. Mga tugang oras sa Pilipinas, pasensya na kamuta medyo nag-off lang kidiit ang satuyang kuryente ngunya na pagkaaga digdi po sa may parte kan Imperial Court. Baretang ngunyan sa Lado National o kaya sa luwas kan Pilipinas, ipinahayag po kang Qatar na naghihiro ng isyong pangkatrangkiluhan sa pagultanan kang Estados Unidos sa siniran, bagay na nagbababa sa presyo ng petrolyo sa pangkinaaban na merkado. Sigon sa Qatar, tinukar ni US President Donald Trump as in Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ang lakdang para maparani ang posisyon kang Washington sa Tehran asin maibalik ang normal na sitwasyon sa Strait of Hormuz. Siring man ipinag-insistir kang Iran na wala pang porma sa negosasyon na nagigibo ang Amerika. Mientras na sinabi kang Iran na nagpadagos ang positibong paghuroron kay ni. Sa Oman, may kinaaraman sa ligtas na pag-agi kan barko sa Strait of Hormuz. Apisar kan bandridong sarado ang nasabing rota sa dakulang parte kan supply nin petrolyo asin liquefied petroleum gas sa kinaban. Apisar kay ni, nagpapadagos ang tensyon sa riyon kung saan sarong cargo vessel ang tinamaan kanday maarama na projectile harani sa Strait of Hormuz. Mantang sarong barko kan India naglubog harani sa kadatan kan Yemen matapos manatamaan ng projectile missile. Nailigtas ang gabos na 14 tripulante lunad kan nasabing barko.
Mientras sinabi kan Qatar na padagosan sa indang koordinasyon kay bahan ng Oman asin Pakistan para maisulong ang peace talk mantang nagalaom ang mga opisyales kang Estados Unidos na pwedeng magkaigwa ning kasunduan sa pagbukas kan Strait of Hormuz sa masunod na aldaw. Nagluya mga tugang sa 6.2% ang inflation rate upang kagabsan sa pagitaas kan presyo ng produkto asin serbisyo kan Pilipinas sa Hulyo 2026. Sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA, ang mga panginot na dahilan kan pagluyang ini resulta kan mas sababang gasto sa sektor kan transportasyon kung sa taonan ang pagitaas sa tax o transport index nagbaba nin 11.9% kang Hulyo gikan sa 12.8% kang Hunyo 2026. Nakapag-ambagman sa pagbaba kan totalmenteng inflation ang mas bagulbol na taonan na pagitaas kan gasto sa education services, restaurants asin accommodation services. Pag-abot sa food inflation, mantinido man sa 5.3% kang Hulyo 2026. Nakatabang man ang padago sa pagrahay kan supply nin baga sa pagbaba sa bulanan na presyo kay ni. Apisar kan patakot kang El Nino, mas nagbaba ang inflation hali sa 6.4% kang Hunyo, mantinido man girara ining halangkaw kumpara sa target kan gobyerno sagod sa 1-2 sagkod 4% ang bagulbol na naapektaran man kan naging lakdang kan Bangko Sentral ng Pilipinas na nag-itaas kan sa ng interest rates para kontrolon ang halangkaw na presyo kan barakalon. Sports news. Nasa nasyon si resident import Ronday Hollis Jefferson para tabangan ang TNT tropang 5G sa pagdepensa kan corona. Sango niya nagpapakondisyon ang 3-time PBA Best Import sa practice facility kan tropang 5G sa Moro Lorenzo Sports Center sa Laog kan Ateneo Campus. Alagad sinabi kan TNT Management na sa Oktubre pa makawat ang dating NBA player na nag-recover sa sinapar na Achilles injury mantang nakakawat para sa Meralco sa nakaaging EASL season. Health news kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Bako sa nataguran ang panahon kan dengue. Pwede man na makitaas ang peligro kani kapag mainit asin mamara ang panahon sigon sa mga eksperto. Tendang sinabi na mas kitag-init, halangkaw pa mangyari ang peligro kan dengue sa simpleng pag-iingat asin pagmantinir na malinig kang palibot, makakatabang ang publiko na maiwasan ang pagdakol kanamo asin paglakop kan dengue. Katakod kini sa girare na pigpaluwas kan World Health Organization o WHO ang mga lakdang para malikayan ang dengue. Sigun sa ahensya, aliw na natipo na tubig sa palibot, takupan asin linigan ang mga bukaning tubig, gumamit ng mosquito repellent asin gumamit ng mosquitero o window screens. Dagdag pa ka mga health experts na labanan ang dengue, tatagi kang proteksyon sa sarili, pamilya, asin komunidad. Health News from Newsbase, Mardela, Iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, pag-asa kasabay si Jaime Bordales sa kamugtakan kampanahon. Po marahay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. Ngunya na aldaw na Webes petsa sa kan bulan na Agosto. Si Bagyong Maymay kaso hapon sige lang so limok-limok digdi sa kadagatan kang Ilocos provinces. Asin kaso bagong aga naglandfall man giranay ini digdi sa masing magsingal duman sa Ilocos Sur asin tatahak na kay ining Northern Luzon. So ang sa iyang location kaso bagong alas 4 nin aga nasa digdi sa bisinidad kang San Juan, Ilocos Sur. So naman tiner manggiraray niya an sa iyang kategory na tropical storm. Igwa siya ang maximum sustained winds na nasa 65 km per hour asin gastanes man na minaabot sa 110 km per hour. Padagos sining naghihiraw sa ngunyan, papasiring digdi sa sirangan sa rikas na 10 km per hora. Iglalauman diti sa mga masunod na oras na magiging sarong tropical depression na lang ini habang bubaybay ining Northern Luzon asin maluwas sa landmass digdi sa sirangan na porsyon na kan Northern Luzon asin magiging sarong El
PA na nasa na sa mga maabot na oras as in aldaw. Dahil dyan, nakabandera manggiraray ang tropical cyclone wind signal number 2 sa dakulang parte kang Northern Luzon, as in signal number 1 digdi sa sirangan na porsyon kang Northern Luzon. Digdi sa Kabikolan, wala manggiraray epekto ining si Bagyong Maymay. So lauman manggiraray ang generalmente magay na panahon. Para na lang duman sa mga biliglaang pag-uran o pag-tagiti, dara kang localized thunderstorms. Mientras tanto BP, susarong bagyo sa laog kan sa tuyang area of responsibility, pigkakalkuluman kasubagong aga na nasa distansyang 1,450 kilometer sirangan, norte sirangan kang extreme northern Luzon. Nasa luwas manggiraray inikan sa tuyang area of responsibility as in piglalauman manggiraray na masalpit digdi sa northeastern portion kan sa tuyang boundary line, as in mapakusog kan habagat sa mga masunod na aldaw digdi sa Bicol region at yan na hapon o banggi pwedeng maka-experience na kitaki mga pag-uran sundo yan sa aga BP dahil nga ni sa enhancement o pagbutong kaining bagyo sa luwas kan area of responsibility duman sa habagat si Typhoon Dolphin nasa typhoon category manggiraray. So digdi manggiraray BP sa Kabikolan, moderato sagkod sa makusog na duros halit sa timog sulnupan ang mamamatayan niya to as in mga kadagatan magiging bahagyang maalon niyan ang estimated wave height na nasa 1.2 sundong 2.8 meters lalong-lalo na digdi sa sulnupan na kadagatan kang Bicol region. So mag-ingat po lalong-lalo na so nagagaramit sa radit na bangka. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon pinakahababa na sa 25 degrees Celsius as in pinakahalang ka o posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. So yan BP sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa Dios de Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat maray na. Mga tugang sa inupong dadangogan, GB News Express. Mga nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, Jenny Balira, Nicole Angloriani, asin Shara May Leron. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship
ship and airlines. We are also a TESDA-registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legazpeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. May gagawin pong free health consultation on August 8, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-9040717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright! Hi! Hello! 6:50 oras mga dugang sa Pilipinas. Mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins na may mabisang Silimarin
silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi lang kailangan o OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise kasama ng araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Bueno. Henry Mesa hapon, Henry Mesa. Bueno, si Isay daw. Ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Baretang kulalapnit. Come in, Joshua B. Oha. Good morning. Morning. SN. Yeah. Okay man, Joshua B. Ano nangyari dyan? Oha. Elected official Na? sa sarong lokal na gobyerno. Pala interme ang hiling. Asin day na pigtitino ang sarong reporter. Ay, nata. Matapos ining subject sa kulalapnet. Ulita. Malain termi ang hiling. Asin day na pigtitino ang sarong pogi na reporter. Matapos ining subject sa kulalapnet. Nata siya ito? Nata siya ito? Sa pagtubod niya garo siya. Ano? Sa pagtubod niya siya. Pagtubod niya siya. Hindi totoo yan. Nata siya mananggad? Para siya. Ay, nako. Ngunyan. Para siya. Ano da? Sigon sa kulalapnet. May beses ba ang maugmahon man ini si opisyal? Alagad pag nagdadangadang na si reporter, bigla na sa nadang minabago ang pandok kay ni. Garo nang ginoromos na papel ang pandok sa sobrang morosot. Bigla na sa nadaang minaburbulaan ang mata. Ni opisyal, pag nahiling si reporter. Siya talaga ito? Sa pagduda niya siya. Siya talaga ito Grabe man kung siya ito. Baka istoryaman sa na ito. Baka na istoryan sa garing ka ito Baka kwan man. Baka na-intriga man sana siya. Siyang makapagsabi kan kung talagang totoong siya. Kung talagang siya ito. Siyang makakuan kain ka sa diri niya. Pero siya man ang ito. Inda. Okay, ngunyan. Mas pinilian ibang mga miron. Nakakamali siya asin napapahapot. Aw napa no ngaya si opisyal. Agaro ngayang kidit na maray, pagtayaon si reporter. Maski ngaya tinuhon mo. Asin bation nin good afternoon. Ka na lamang daang intindihon. Ay napikon. Nadagit garo. Apera ka napikon, nadagit pa siya. Ngunyan. Baka mananggad siya ito. Siyang ma-assess.
Siya Dadaw nindo. Dadaw nindo. Dadaw nindo. Dadaw nindo. Sisay daw ini. Saan masis? Kung siya ito. Kung halimbawa, kung halimbawa ngayon sa kuya nangyari, tinamaan ako, di man ako mapamali siya. Iyo mananggan. Buda kadaklan baga pag titama hanggang katotohanan, blay nagpapamali siya. Nadakop na nga ni, lagit pa. Ngunyan. Ang advice, Ano da? relax na nga nga bossing. Dahil nga makakadit, nga ni, sinri paraw. Yes, tama man. Tama. Okay. Tandaan, Ang pikon ay? ang pikon ay lota. Ano? Ang pikon ay lota. Pagon ako ay pikon ay ang pikon ay kuan Kwan, ay talo. lota. Ayun man ang dali. Ay lubat naman ako ngunyan. Luminuya naman sa isip ko Dahil nakasabay sa Jinzi. Di naman nakadabay ako sa Aurora. Okay. Tandaan nga yaon sa imo ang totoong assessment. Yan. Oho. Oha. Siguro. Goodbye. Goodbye. Mga tugang, malas 7 na. Salamat kan sa pagantabay. Masunod na po. DCGB Bareta alas 7. De maghiraro. Ang mga balitang mainit. Ngunyang pungaldaw. Susunod na. Makalipas lang ka nagkaper ang mga patalastas. Inihahatod sa inyo kan Department